tayo ba-vlog na yon. Yan. So, public ulit ako. Public ulit ang vlog. Ayan. Ayan. Akit-akit lang. Video. Akit lang. Ayan. Ayan. Vlog na yon. So, ayan. Ayan guys. So, ayan. Nice. Ayan guys. Ma-vlog ulit. Ayan guys. Ayan o. Nice. Weather. Mainit lang. Kalang. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Mainit na yon. Ayan.